Poštovano, vrijeme za ručak. Vrijeme za skupljanje kalorija. Sayonara. Asa. Vrlo žao, Bumersan. Ne znati da ruža zauzeta. Joj. Ne posezati za nasiljem, molim? Oboje možemo raspraviti događaj kao civilizirani insekti. Oboje dolazimo iz dobrih obitelji. Ja sam sin japanske bube, a ti si sin pčele. Joj! Na nesreću on ne zna da sam karate prvak crni pojas. Asa! Oprostite, nasilje molim, ali ako željeti još stiže s moje ruke. Zdravo, zmijoljupci! Ja sam Eustahije Brzić, najbrža živa zmija. Pazi ovo. Nije li ovo fantastično? Sayonara, kuda krenem ja, svuda cvijeće tužno, žalostan sam ja. Hej, braco, ti nešto reče, žalostan si ti. Istina, jako žalostan. Slušaj, a što ako ti ja ponudim svoje prijateljstvo? A ti ćeš biti moj prijatelj, Naravno, postaćemo prijatelji, nerazdvojni. Da me mama vidi. Ovo se zove lak posao. Nije prijateljski pojesti prijatelja. A da se malo umirimo da probava ne trpi, a? Žalim, prevara traži karate odgovor. Mladiću treba muški podnijeti poraz. Sayonara. Ovaj prepametnoj bubi posvetit ću u budućnosti poseban tretman. Krasno mjesto za skrivanje, savršena kamuflaža. A sad kada ovaj buban pametnjaković proletio vuda sayonara, zna se. Tako, i najbolji planovi zmija sada ponekad daju vrlo porazne rezultate. Zubiju mi, gotov sam. Pomoć, ja ne znam plivati. Zmija sad vrlo sretan. Diplomirao spasilačku službu prvi u klasi, izvršiti demonstraciju. Umjetno disanje. Asa. Hvala ti što si mi spasio život. Sada smo ponovno prijatelji. Pa naravno, šta ti misliš? Hvala ti. Lakovjerne li bube. A tako, zmija san nije baš iskren. Joj, valjak. Kreirati vrlo zanimljivu diverziju. Još samo malo. Nije meni takao. Tratinčice, ti ludi cvijete. Evo, sad će još malo. Zmija san ne pamti lekcije, vrlo tvrdoglav. Ivice, u čemu je problem? Pojma nemam, jedino znam da je bila odvratna okusa. Što? I tebi također, braco, pa da. Kad dođem u Tokio, naručujem ciklamu za svoju dragu mamu. Naručujem ciklamu. A znate šta bih ja naručio? Ja bih naručio aspirin. Bolje rečeno, puno aspirina. Sayonara. Nema ti pomoći, bubo! Uhvatit ću te, pa makar to bilo zadnje što ću učiniti. Odletio. Pa, braco, kakva varalica. Ja, slatko može leteti, treba samo svladati osnovnu tehniku. Hej, šta je ovo? Hej, to je ono što me čini sretnima i lakšim od zraka. Sayonara, naručujem ciklamu za moju dragu mamu. Stara japanska izreka glasi:
Onaj tko ljubi cvijeće, ne mora mirisati kao ruža. Wow. Što se drugačije može reći? Onaj tko putuje sam, putuje brže. Sayonara!